Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona maimoa mai i lenei polokalame. Faatalofa faapitoa atu i lau fetalaiga Tiatia o lo o tu i le foe o lenei polokalame. Ia, e faatalofa atu foi i aiga o lo o faapena ona maimoa mai Alaska, le faletua ia Tai ma le fanau. Ia faapena foi ia le afioga ia Leasi Leiataualesa Vitale, ia le fetalaiga ia Ituau Fiu Palema, ia faapena foi le afioga ia Ilimaleota Vaiese, ia le fetalaiga ia Usilafai Kalolo, see atu i Wellington, faatalofa atu i le tina matua ia Alataua ma le fanau, fetalaiga ia Taulepaoa ma le aiga, faapena foi le fetalaiga ia Lisati ma le faletua ia Faafou, faapena foi ia le faafeiloai atu foi i le fetalaiga ia Leleiimalefaga Tioata, ia faapena foi le faletua ia Lelevaga Ulufale ma le fanau, ia faapena foi ia le faatalofa faapitoa foi i si au pele o Sua Noe Maleota. Faatalofa atu foi i le aiga o lo o i Amerika Samoa, tina matua ia Sina o lo o faapena ona maimoa mai lenei polokalame, tina ia Tasi, ia faapena foi le faatalofa i Hawai'i, ia o lo o maimoa mai foi nisi o le aiga i Hawai'i. Malo soifua manuia, malo le lagi e mama. Soifua manuia lenei taeao, ioe, faafetai ma viia le Atua o lea ua toe maua se faaopoopoga o le tatou polokalame lenei taeao, tulituli foi le tatou atunuu le taua o lenei faasoa. Ia, aemaise lava le faatauaina o le tatou gagana Samoa, lau susuga i le fomai, ona i le amata ai le tauvaga foi lea, le amata ai le polokalame o le Polyfest ia matou. Nei la le amata ai le tauvaga tautalaga foi ia nai fanau aoga, ia, ma faasolosolo le aso a taeao, Aso Faraile la ma le Aso Toonai. Ia, pei ona nofo silafia ai, o le a see atu i lea mo tauvaga faafiafiaga. A o nei le amata ai le Polyfest nei ia matou i Aukilani. Malo faafetai, faafetai tele lava i le asosi foi o lo o faapena ona faatautaia na polokalame taua. Ese le taua o le polokalame lena o le Polyfest, ia faapena ona faalauiloa atili ai ia ma faailoa atili taleni a le fanau e ala i le faatinoga o latou faafiafiaga, faapena foi ia le toa o le tomai ma le agavaa ua faapena ona mafai ai ona tautatala i le tatou gagana ia ma ola ma aoaoina ai le tatou gagana i totonu o Aotearoa Niu Sila. Faatalofa atu i le Komiti Faafoe o le Polokalame a le Polyfest i lenei tausaga, faapea foi le mamalu i alii ma tamaitai faamasino. Malo faafetai. O le a ta see ta faasoa i tulaga o lo i le gagana. Ta faasoa i le gagana faatosina. Aua o isi ia gagana o lea e ta te iloa, o lea foi e silafia e lau susuga le faiaoga, o isi ia gagana o lea e tele na, e moi lava, e le o iloa tele o le atunuu. E i ai se gagana faapea, o le gagana faatosina, o le gagana faasasano, ia ma le gagana faasasalu. Aua o lea ua uma atu gagana foi ia na ta faasoa ai foi, gagana. A lea la ta, o le, e i ai ituaiga uiga o ia ituaiga gagana faapea. Po o se te ua alu atu ita ia avatu le gagana lea ta tautala atu ai o se gagana lea, ae ese le mea ta te faaaogaina ai. E mafai ona faasoa i ai lau susuga i le fomai i lenei taeao i le taua gagana ia e tolu. Lea la e mafai ona ta, na e talatala, e manino ai foi le faafofoga a le tatou atunuu, ia aemaise foi ia nai fanau i lenei vaitaimi. Ia, malo faafetai. O le a amata se faamatalaga i le, aua o le gagana lea faatosina e aofia uma i lalo le tolu lea. O le uiga o lau tala, ina ua faatuina le Tulafono lea faiga palota a tatou i inei i Samoa, ma le Tulafono lea, lea o le faamasinoga lea e mafai ai ona molia e le isi faipule le isi faipule pe a faapea ua faatosina. Le tulaga foi lele lea e le o manino lava, lea e manino lelei e uma loa le faiga palota, maua loa le avanoa e faaulu ai le talosaga ma le a le isi faipule. Pei foi lele e molia ai le isi faipule ona fai mai ua faatosina. O le uiga la o lau faamatalaga ou te tulituli pea lava la i inei ma fesiligia, o le a tonu lava le uiga o le faatosina lea e tautalagia i le Tulafono. Aua o le uiga o lau tala, e pei e lilifa le Tulafono lea i le faatosina foi lele o oe i le tupe. O le avatu e le sui tauva ia oe o le tupe, avatu e le sui tauva ia oe o le fagu pia, fagu malosi, toe avatu ia te oe le ia taumafa, meaai. Ia, o le faatosina foi lea o le totogi o pili o le fanau aoga, o le pili o le moli, o le pili o le vai. Ituaiga faatosina lena, lea e a foi nei, lea la e fai mai ai le Tulafono lea. Ae galo i le Tulafono lea, o le faatosina pito i sili lava ona gauai ai loto o le atunuu, o le gagana. Ae le o mafai ona lavea le gagana i totonu o le Tulafono lea. O le pine o lau faamatalaga, a sauni le faipule e alu e tauva i le palota, e i ai le avanoa e fai ai lana saunoaga po o lana lauga foi lea i luga o le TV ma le leitio. O le a le igoa o le lauga lena? O le lauga faatosina. E talatuu mai le faatosina i oloa, tupe ma taumafa, nai lo le faatosina i le upu, po o le faatosina i le gagana. Pei la o le mea lea a ta talatala ai pea leaga o lea ou te fesiligia e au ia faatagata faafaiaoga. Po o le a le mea ua le aafia ai le gagana lea faatosina lea tatou te matauina pea. O le gagana lena o lea e faatosina ai le atunuu ina ia palota ia te oe, ina ia mafai ona auai mai i mea e te manao i ai. A lea a aumai le Tulafono, e molia i faatosina i taumafa, molia i faatosina i tupe, molia i faatosina i pia ma mea faapena. A lea e le o tautalagia le gagana. O le uiga lea o lau tala, o le matuā faatosina o le ta gagana pe a oo nei ina faaaogaina i tulaga faapea. Ta see la i le gagana faasasano. Ia, ia. E le gagana faasasano. O tuaiga faaupuga foi lea e pei e te faia ina ia tosina atili mai ai loto ma agaga o tagata. Pei foi lele o se gagana e matananana ai le atunuu. Mataulia foi a tuu i faigafaiva, e i ai le tai o le fafine le afi. O le tai lena e o ai fafine e fagogota i tai e lua, e faapele ai a latou tane i figota. Lea e tautalagia e le atunuu. O le uiga la o lau tala, tasi lena faatinoga e ese le oa i le faasoa a le atunuu. Ia, ona fai mai lea, tuaiga faaupuga foi la ia lea e faasasano e le atunuu. Se o ai a aulelei. Ia, o le isi ituaiga faaupuga foi fai mai, ta e, ta fia faia ia oe ma o ta fala seesee. Ia, pe sau ituaiga faaupuga foi na le, se o oe lava o le taunuuga o tafega o ou manao. Ituaiga faaupuga faapena foi lele e faasasano ai fanau i o latou matua. E pei e talatala ai faapena ma matananana ai le atunuu. Pei o le gagana lena e faasasano, faatosina, ma le ituaiga gagana foi lele pei e te taumafai e fai le gagana ina ia mafai ona gausia ai loto o le atunuu ia te oe. Pei o ituaiga mea foi lele, se a ou vaai i lou lalelei pe ua ou vaai i le suauu manogi na tafe ifo i le ava a Arona. Foi lele fauga, le fauga e le atunuu o le tuaiga gagana e faatosina ai ma faagauloto mai ia lagona ma manatu o tagata. Ia, pei o le ta gagana faasasano lena foi lele ona e puupuu lava le ta taimi. Le tau faamama. Ta te faasoa mulimuli, ae se i tau faamaea, ta ola i le gagana lea faamamai. O le gagana faamamai o le tuaiga gagana foi lele e tala faamamai ai tagata Samoa. Pei o tuaiga tala foi lele pei e faaofo ai le isi tagata. Se a e vaai i le maliu lea na ou i ai, se na fao ato isi, ae fue i taavale isi. Se na e vaai i ai na taele le pepe ua aau le se, se fai mai ua suasua vaipapa e le i suasua. Ua faka luga, ua fata lalo, tele le taumafa ua tele naua. Tala faamamai e tagata, aemaise lava la le tagata lea e le i auai i le maliu. A lea ua sau nei le toeaina lea fai mai, ia, e sao lava, se ua okaoka le maota. Ua matua fetomomui nai loaka ma nai agufe i le soli soo i le tumu o tagata na auai i le maliu. Ia, a e vaai oe i ai i le maliu, se sao lava upu foi lele i le atunuu, fai mai na maua lava siu, maua siuu, e le kālā se manava e tālā faalumaga. Pei foi lele o le tala ave, pei o le tala atu lele vale lea na fai i le faaipoipoga ia Moa. E uiga le lou kiki e le au lou pale. Ia, e faapena le faiga o le tala femolitai ia atu lele vale. Le uiga la o le faamatalaga foi lea, o le ituaiga gagana lena faamamai a le atunuu e tatou te faalogo pea lava pea i o tatou tagata pe a tautala ai. A lea e i ai nai faataitaiga faapena o le ituaiga gagana na a matau mai e le fanau ma matau mai o le fanau, na taumafai lea e faavasega. O le a le ituaiga gagana lea ua foi nei, ua tau e le fanau, lea ua talanoa ai matua. Ia, o le sili mea o le tamaititi, o le sili mea o le tamaititi foi lele i le suega, ia, sau loa ma le tamaititi fai atu ai ma le ma matua, vaai oe i ai. O ala na uia e ou vae, na fou i lau o au talosaga i le Atua tapuai, ina ia e maua le ola ma ia e atamai ma e poto. Koe ngā faaupuga foi lele lea e talanoa faasasano, talanoa faamamai ai matua i fanau, e atili tosina ai o latou loto, ina ia faatino pea ma faataunuu moemitiga a tuaa ma matua. Ka see mai lea o le gagana faasasalu. E pei o le gagana faasasalu, o le ituaiga gagana foi lele e ese foi le ituaiga talanoa. E pei o le ituaiga mea foi lele o se mea na tapena ma fuafua ma sasalu i ai le taumafaiga, ae mea ane ua le taunuu, mea ane ua le tau se taunuuga lelei, se ua faigata leaga ua saluvale lau taamua o upu. Oh. Ia, ma le ituaiga faamatalaga foi, ia, e le mafai ona lelei leaga e ne i to ane le pulou ua maligi timu. Ah, ia, pe toe tapuni ane le pa, ia ua i fafo le solofanua. Ituaiga faaupuga foi lele pei e faamatala mai ai se tapenaga atoatoa sa tapena i ai. Ia, ae mea ua le taunuu. Ia sau ai ma le faaupuga foi lele fai mai le gagana Peretania, "Do not fool with the warmest of the morning." Ah, ituaiga mea foi lele fai mai, aua te seetia le malu o le tai taeao. E tau faapena le gagana a le atunuu foi lele. Afai la e maua uma e fanau ma maua e tatou uiga lasi ma uiga eseese o ia foi ituaiga gagana ua faatulaga mai e le atunuu. Po o le a le ituaiga talanoa e talanoa mai ai le tagata, ua mafai foi e le tulafale lea e tu atu i le tootoo, ma faitau le ituaiga mea foi lele o faiva o tulafale pe a faafesagai. Ia, ia. E togi mai le pea a le isi tulafale, ia lea foi ua tu atu le tulafale lea i ma le ituaiga faaupuga pe a malamalama i le manino ma le anoa, ia ma le malamalama totoa i uiga eseese ia o ituaiga gagana ia ta te talanoa ai. Manaia tele le vaega lea ua Ia, toatele nai tapaaga o le ua i luga o le tapokala i le taeao nei o le ua mai foi o le latou alofaaga ma faamanuiaga le tapokala i le taeao nei. Ma o lo o mai faapea, ia, e sau lava le fuauli e toa lelei ai lava le moa. O le talatalaga o le taua o le gagana lea ua tai ai, ia, ua faasoa i ai lau susuga i le fomai i lenei taeao, ona o lea na e sau na faapea, o le faasoa o le gagana faatosina, e lavea ai le gagana faasasano, faamamai ma le faasasalu. So o le vaega lea e te toe tau fesili laitiiti o le vaega lea pei ona taua le gagana lea o le faatosina. Lea na e faapea mai ai e molia le faipule i le tulaga o momo tupe, ae faapefea la le gagana? E fea la e tau faamatala laitiiti mo le faatosina o le gagana? Pei la o le uiga o le mea lea ou te fai atu ai. Ia. I le Tulafono lea e mafai ai ona molia e le isi faipule le isi faipule ona faapea ua faatosina. Ia, ia. O lea la e o e faatosina, e molia ona e faatosina i tupe, e faatosina i taumafa, e faatosina i fagu pia ma fagu malosi, e faatosina foi le totogi o le pili o tamaiti aoga e totogi e le faipule e le sui tauva. Pe a o atu ia tagata foi e palota e manao e totogi la le pili o lana fanau i le aoga, pili o le vai, pili o le moli. O lea la e lilifa i ai le vaai a le Tulafono. A o lea e le o silasila le Tulafono i le tele o le faatosina lea e aumai e le gagana. Aisea? Aua e oo loa foi ina avea oe ma sui tauva, e alu la ia le fai mai lau lauga, pei se lauga foi lele faaoloolomaau, lauga foi lea e te fai mai i le TV ma le leitio, lou itumalo, afai e te palota ia te au, ia o le a fai le auala galue, o le a fai le, o le a faasopolia le eletise. I le tuaiga gagana la lena, lea ou te fai atu, o le faatosina. O lona uiga la, afai e ave le isi faipule, le isi faipule ona e faatosina i tupe, e tatau foi la ona molia ma tilotilo le Tulafono. E le tatau foi la ona fai ni lauga ia faaoloolomaau, because o ia te au lava ia, o le campaign e fai mai i le lauga lea. E pena, i le tulaga lea o le le manino ma le tilotilo totoa foi o i latou na tusia Tulafono a le tatou atunuu. Tasi lea Tulafono, tasi lea mea o le matua solitulafono o le tatou gagana. Sao, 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 sao lelei. Le, e leai se isi o manatu ma mafaufau, ae ese le taua o lau sailiiliga lau susuga o le fomai. E moni ai lau saunoaga, moni ai le faasoa. Lea la ua tatou tilotilo, ia pei la na e aumai, ia, o le tupe, o le kagalaisa, o le mea mogomogo aku. Ioe. Ae muamua le gagana, e muamua le gagana, e muamua le gagana. E ese le taua o le vaega lea ua e faasoa ma lenei taeao. O a nisi vaega e tatau ona faalautele i ai ia vaega gagana lea ua aumai i luga o le taeao polokalame ma le agaga faaaloalo, Doctor? Ia, o le uiga o lau tala o nai faataitaiga foi lele i le fanau. Aua o le isi lea, aua pei o le vaega autu lava lea o le ta faasoa mo le silafia e alo ma fanau. Aemaise la le taimi lea na ua vevesi le fanau i le tulaga lea o le Polyfest. Ia, e lelei la fanau i ina aua e o atu lava matua e foi lele e piki. A o le tulaga la lea ua i ai ia isi fanau i inei, aemaise lava le mea lea o le tuu mai e matua o la e o le aoga, o la e tala faamamai ma tala faasasalu ma faasasano o matua foi nei, se o si au tama, o le mataupu o si au tama la ua i le University la ua ave lana BA o lana BCom, ituaiga mea faapena. Ae alu atu foi lele ua oo i le taimi o le a fai le faaiuga, ia ae alu atu, na o le 5 mataupu pasi. Ia, o le mea la ua tupu nei, ua maoaluma nai matua. O lea la e fai mai foi le filosofia a le atunuu, pau lava lea o le mea na te laveaia lou tiga ma lou faigata e feagai ma oe, o le lafo i le gagana na te amoina. Faaaoga upu o le ta gagana. Afai ua e loa ua e maoaluma i le falelalaga ona ua e tala faamamai ma tala faasasano ma faasasalu i le falelalaga ona o lou faitama, a o lea ua le tini ma tau lau o le faamoemoe, lafo i le gagana na te amoina. Lafo i le, na te tauavea ou tiga. Le a le mea e te le faapea atu ai i lau falelalaga, malie ia oe le matua uu ma le au seepapa, se ua ou seetia i le malu o le tai taeao. Ioe, ua avea le fisaga o le agi a le matagi ua ou seetia ai. Ia a o lea ua maua tala, ua le ogatasi le futia ma le umele. Ituaiga gagana faapena foi e fesoasoani ai i le ituaiga laveaiina lea o le tagata. Pei o le uiga o lau tala, e oo foi i le mea lea o le sasa o fanau, o le fefe, ituaiga foi lele taatia ia lana ua tutupu, le aliae mai o faafitauli o le soifuaga i le faatupulaia o le faamai o le pule le ola. E uiga o lau tala, la e taatia mai le tatou gagana. O le gagana o le mamoe, fafaga le tatou mamoe. E uiga o lau tala, lafo ou faafitauli, lafo ou mafatiaga. Ia le tatou gagana ma amo. Alo le vaai le faifeau na te aumaia upu faaleagaga o le gagana. Lea tatou te talanoa pea lava pea. Alo e vaai le sao o le aiga, alo e talanoa i ou matua. Ona o tatou, faigata ia na talanoa i matua. Fiafia e fai le agasala, ma fai le mea sese, ae augata e faatoese. A o lea e taatia mai ma nofo mai le tatou gagana, e lalafo i ai faafitauli. Afai la ua e, ua i le tu la lea a le fanau, afai la ua e lagona ua lea, ua e le pasi, ua e le faauu, matagā ou matua, matagā lou aiga, matagā le sao o le aiga, matagā le faifeau, matagā le ekalesia, matagā le nuu. Aisea? Leaga o le faatuatuaga na avatu ia te oe. Aua la e te alu e fai se isi tulaga, lafo loa i le gagana na te amo. Fai mai e a le gagana? Nai ou matua pele, si o matou nuu, lau susuga i le faafeagaiga, se ua ou lagona le faatauvaa. O au nei o le telona ua le mamana, ua ou tovale, ua ou toese, ua ou masei, masei lava, faamagalo au o le tagata faatauvaa. Ua e vaai le sua malie o upu o le tatou gagana e lalase ai le tiga o le ita. Se pei la o le tulaga lea foi lea e tau avatu e faasoa atu ai, le taua o le malamalama, iloa, faatino ma faaaoga le tatou gagana e tautala ai o tatou tagata. Ia o i foi, o lea foia ai faafitauli o le soifuaga. Doctor, vaega taua o lea ou te puepue atu, e oo lona oo fita ma faigata ma, me, ma puapuaga le tagata, tauau na mate, na tauau na le gagana. A o lea te faasoa lau susuga o le faiaoga, o le gagana e pei e tatou te sulufai ai na te fesoasoani i fita o le tagata. A, e fesoasoani. O le ala, o le taua o lau faasoa, a oo mai tiga ma puapuaga le tagata, leai le gagana e mafai ona fesoasoani mai, pei o le faifeau, faasoa le gagana, o lea na e taua ia le sao o le aiga, o matua. Ese le taua o le gagana a tatou e faasoa ma fetufai, ina ia mafai ona toe lifi i luga le loto o le tagata ia aua ne i mafatia. Pei o le, o le, o le taua lena o le, o le, o le, o le ta faasoa atu i le gagana, ona ua, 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 ua lilifa foi lenei taimi i le tatou tautala i le gagana Peretania. Ia. E le mafai ona alofia leaga o lea ua tatou alaala ma papaaao i atunuu o papalagi. Ae le mafai ai ona aveesea le tatou gagana foi lea, ona pei se, pei se natura foi lele e fanau mai ma le tamaitiiti Samoa. Ou te iloa Tiatia e te malamalama i le mea lea lau faasoa atu ai, ona o le tele foi o tagata ia Samoa na o atu, le na o atu i lalo o le quota. Tele o tagata ia na o atu i lalo i isi vaega, o lea sa ooga i aoga i nei Samoa. Masalo foi e manino malamalama mai le toatele i le mea lea lau fai atu ai. Ona o lea foi ua oo i ai sailiiliga a le tatou laumua ma le tatou university, ua tusi ai foi PhD thesis a isi tagata. Se o le ituaiga mea foi lele e tiatia i tatou i aso ia, o le pese pese lava o le faiaoga, fai atu i tamaitiiti, fai atu i le vasega, ua malamalama. Ia fai mai tamaiti, malamalama faafetai. Ia toe alu lea mataupu, toe fesili le faiaoga, ua malamalama, malamalama faafetai. Ia fesili le faiaoga, e i se fesili? Leai ma se tamaitiiti ua fesili, e fesili i le taimi o le vasega, toe fai atu le faiaoga, malamalama. Fai mai tamaiti, ua malamalama faafetai. Alu atu loa ma le suega. Ae sau le suega, toeitiiti lava le pasi. A lea e fai mai, o la ua malamalama. O le uiga la o lau tala, pei se natura foi lele o le fanau. E oo mai foi i le taimi lenei. E fiu ai le faiaoga e fai atu, ua malamalama. Fai mai i, fai mai i, lea ua malamalama. Sau le suega, oi. Matua, ia a fai atu foi la fesili foi lele i le taimi o le faatalanoaga, ia po o taimi foi lele o talanoaga i totonu o le e matua seasea, seasea tautala mai le fanau. Ai ona o le fefe i le faiaoga po o lea. A o lea e taatia mai le tatou gagana, lafo i le tatou gagana e mafai ona tautala ai o tatou tagata. A o le fautuaga foi, se leai ma se aoga e taatia mai ai le tatou gagana, ae le mafai ona tatou tautala ai. Faasoa o tatou lagona ma tatou manatu i le tatou gagana, ma avea o sau measina, o le measina a le atunuu, o le faasinomaga o Samoa, e puipui ma tatou aputiputi, ma tatou faaaogaina i lea aso ma lea aso. Gagana faatosina, gagana faatosina, Doctor. Aua o le tasi lea gagana ou te iloa o lea ou te taupuepue atu, e gaua'i ai le loto o le tagata. A pe te ua sao lau, lau tau matemate, o le isi lea taua o le gagana faatosina, e pei o le va o le tamaitai agai i le alii. E a, e, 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 e sao. Oi, e sao lelei. Pei ua sumalie, a, pei se upu sumalie. Matua sao lelei ia le va, e le gata la o le alii ma le tamaitai, a o le va faaugaalii. Mataulia, fai mai le faa-Samoa e le lagi lelei pea aso. Ia, ia. A, e le aso ua timu, e le, e foi le, e foi le vaitaimi e faaisaisa ai le mafutaga. A, a alu atu nei la le tamaloa la, ua laga e pei e matele lava ina, pei o le, pei o le, o le tama o le aiga, ua avea ia o le ulu, ua avea lona faalupega o le ulu o le aiga. Ia. Ma pei o le a sauaina ai tinā. A, ia, a oo foi la, alu atu nei la le tamaloa o le a sasa, le a fasi le tinā. Le a le mea e tatau ona aapa muamua i ai le tinā? A aapa loa le tinā i le a foi nei, i le gagana. A alu atu lava o le toeaina ma le, po o le salutu, po o le a le mea la ua alu atu ma le toeaina na nofo lava lou matua fai loa i ai. Tama, fai mai e a le tala a le atunuu. A fuli mai lou tua ae to mai timuga, se le o se ua na afua mai manua. O ou loimata lena e tau atu ai ia te oe, ua malie atoatoa lou loto i lau tausiga. O ia e vaai lea i ai. O le pulumu lea na sau mai ia laasasa ai le tina, e toe atu lava i tua. Faaaogaina o le gagana, e foi ai le fefevale o le, o le, o le, o le tina, ma foi ai la le maemaea o le tama lea la alu atu. Ia, ia. Ua leaga e le se talevane ai le tatala Tiatia. Moni. Ua tele sauaina o tinā ma fanau i totonu o aiga. Ona o le malosi lava lea, o le isi tama e leai loa se fagupia e faataua, oso le ita. La, o ngā atu loa ua leai se meaai, oso le ita. Ia, e faalii ia. Ia alu ua sau ma le alā, sau ma le maakaukaigamu, ua sau, o isi lava ua oo i agaese. Ae na ona e kilokilo ua sau ma le agaese, e manatua loa. According to Tiatia and Taiau, alu atu loa ma le mea, a fuli mai ou tua ae to mai timuga, e le se ua na afua mai manua. Se o ou loimata, fai a matagi, e o ou loimata na e tau atu ai ia te oe, ua malie lou loto i lau tausiga. Ia ua e vaai lea. Na ona tiai ai lalo sau ma le koi, sau ma le koiina, fusi lou matua ma fai mai, ta e, ou te faia pea oe ma ou fala. Ia na te i lea ua maui atu ai lena vesiga, a o ai na lave fau, o ai na lavelave tu, o ai na fai ma lau fali o le misa lea, o la ta gagana. O a gagana, faafofoga le tatou atunuu, faasoa le susuga i le faiaoga, o le susuga i le fomai i le tatou gagana le taua. Ua e vaai la le teuteuga o pe a faapea e te ua faaletonu le lua aiga. A, le suamalie o le gagana tatou e le mafai ona aveesea. e ese le taua. Se ua taliga e fia logo lenei taeao, ta polokalame, i luga o le tatou tautua ma le tatou auaunaga, a o e faasoa doctor le taua o gagana ia mo tatou. Ona o le ta taimi, ona o le ta taimi. I le a lafo atu ia lau susuga i le fomai, nisi vaega e faamaea ai le ta polokalame. Le manaia tele o nai vaega ma nai motugaafa ia ua e aumaia lenei taeao, ia aemaise o le faamamai, o le faasasano, ia ma le gagana o le faatosina foi lea e te, e te iloa toe teuteu ai ia se va ua faaletonu. Ioe. Ia uiga ia le atunuu foi lele pei o tatou e pei e sua matamuli e tautala, e faaleo lagona. E pei ona pei ona ta faasoa atu, o le soifuaga lenei tatou te i ai, o le soifuaga o faafitauli. E le moemoenoa le fili ma le tiapolo i le peti le soifua filemu o tagata. E oo foi, e afea foi i le ta faasoa, lea ua i ai Samoa i se tulaga pito i sili ona maaleale i le taimi nei, ona o le gagana faaaogaina e o tatou taitai, pei ona ta faasoa, e le fou le gagana lea. O le gagana foi lele e faaaoga e le isi le gagana e a foi nei, e fau ai lona ia, lana ia taitaiga. Le uiga o lau tala, a ta tepa i faigamalo, e faaaoga le gagana foi lele, le gagana alo, le gagana faasasano, faasasalu, faatosina. Faiga le ina tosina atu ai loto tagata a mea, tatou o e lagolago le faipule lea ona o le lelei o lana gagana. Tatou o e lagolago le faipule lea ona e faaaloalo le faiga o lana gagana. Tatou o e lagolago le faipule lea ona e tuusao le faiga o lana gagana. Manatua o le e faitau laulu le atunuu, faitau faitau mea Samoa. Pei la o le tulaga faapena, i le taua o le tatou gagana e mafai ai ona tatou aveeseina le mea lea. Ae ao foi ona tatou tuufesili ma tatou tilotilo, pe le ono avea le tatou gagana e auala mai ai le isi itu o le taufaasee. Pe le avea le tatou gagana e auala mai ai le isi itu e faapili ai le lago ae folo le mogamoga. Pei o lea mau a le atunuu. Ae pei o le uiga o lau tala, ia tatou manino ma malamalama i le tuaiga gagana e patino ma faaaogatonu i lea siosiomaga ma lea siosiomaga o Samoa. Malo faafetai. Manaia tele le toe taualugaina o le ta polokalame nei vaega o le taeao lau susuga i le fomai. Ia, aemaise le faasoa. Ua toatele i latou o lea o lo o i luga o le ta polokalame i le taeao nei ma le agaga o le fiafia ma le loto o le faafetai i lau faasoa. Ia, e ua e tufa mai ai ina ia mafai ona faatauaina le tatou gagana pei ona i ai. Faafetai i lau tufa mai lau susuga i le fomai. Aua ne i galo i le tatou atunuu o lea o lo o tuuina atu pea tatou telefoni ia mo tatou tusi ia ua faaigoaina o le faasoa lomiga o le Samoa Faasoa Lomiga. Valaau ane le tatou telefoni o le 020 4071 6035 mo tatou i Aukilani po o le 021 111 2047. O le telefoni a le Susuga ia Leasi o le 021 245 4662, ae mo tatou Wellingtone o le 021 466 362. Tatou telefoni na e valaau ane ai mo le tatou tusi lea o le Samoa Faasoa Lomiga. Ia, pei ona ou avatu ia te oe, ese le taua ma le aoga o lo o i ai i totonu le tele o tatou folasaga, o faaaloaloga, o folafolaga, o lauga, o mea e fai ai ia lau lauga, e fau amata ai lau lauga i totonu o le tatou tusi lea. Lau Susuga i le Fomai, faafetai tele lava mo le ta polokalame lenei vaiaso i lona faaopoopoga. Ia, ua matagofie foi lau faasoa, aemaise le tufa mai i le taua o le ta polokalame i lenei vaiaso. Ma le talitonuga, o le a toe faaauau le ta polokalame, toe tulituli mai i le isi lua vaiaso o lo o lumanai. Ia, ta taumafai. O le a taumafai lava ina o lea ua vaavaai atu, oka, toatele latou o lea e tulituli mai le ta polokalame. Ia, atonu o le a alualu a ta see loa i le vaiaso taitasi. Ia, ae taualugaina mai le ta polokalame ma le agaga faaaloalo lau Susuga i le Fomai. Ia, faafetai lava Tiatia, faafetai foi i le pulega o le tatou Leitio Samoa i Aukilani mo lenei faasoa. Ia, o le agaga lava ia o le ta polokalame lenei vaiaso, ia, e avatu ai ia moomooga ma alofaaga o le ta polokalame o le talatalaga i le faamoemoe foi o lo o feagai nei ma le Polyfest. Ia faamanuia le Atua i tapenaga a le fanau, faamanuia le Atua i le lagolago a matua, faamanuia le Atua i faamasino, e manatu e le se faamasinoga faigofie o lo o nafa ma lo outou mamalu, ia aua le faamasinoina o taumafaiga a le fanau. Ia faamanuia foi le Atua i le Afioga i le Taitaifono, le Afioga ia Vaitimu, ia aemaise foi lona soatau, le Afioga i le Failautusi ia Ete, lea sa matou fono i le vaiaso lea na tea nei ma le Komiti o le Gagana Samoa. Ia faamanuia atu foi i le loaloa o le fagasa, ia aemaise le tapenaga o le faamoemoe o le Polyfest i lenei tausaga. Ia aualiitia mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia faamanuia le Atua i lau fetalaiga Tiatia. Ia manuia Samoa, soifua ma ia manuia. Soifua ma ia manuia.